Pati-pati gaplek. Aku lain salah tangan. Wal pati-pati gaplek. Aku lain salah tangan. Aku lain papa tangan. Wal pati-pati lain. Aku lain papa tangan. Kena berenda hidung, kena kaya kelentongan. Beginilah begini lawas-lawas keedanan. Kemang sulap, kemang tanjung, kemang botan abi malah kanu pundung di orang mah ia rasa. Gagasaran kagaliran anak ayam bareang bae. Demen gua lu. Bagi pusing begini, yang laki 9 mati semua. Kesel punya laki. Nah kan janda bebas lah. Apa dah lu ngatain gua demen? Bagian siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Tidak perempuan abang. Perempuan? Perempuan gua. Perempuan mah ada kondenya. Ini. Yang racun. Nunggu pun pisang. Mana kaki kanan semua. Nunggu burung bango. Janda udah gua janda. Emang janda? Janda. Janda mah perempuan atuh. Aduh perempuan gua. Oh, coba mana ke sono. Iya nggak bolong bokongnya. Gua kuntilanak. Weh, perempuan mano, banyak perempuan no yang iya. Nonton perempuan. Ah. Dadanya nonjol 2 biji ini kempes bagaimana disebut? Emang ini siapa sih? Mas Aman dong gua. Mas Aman? Iya. Ih, Mas Aman? Iya. Ma. Ah. Mata Mata mah ada empat. Mana mata? Itu. Ini bukannya mata. Habis apa? Lato-lato. Mah mulutnya kuncup amat. Ih, kekenyangan ngecup pakai muda. Kaki gua pakai kurus, leher gua kecupin aja. Oh. Akhirnya si Paul. Hah? Si Paul mau gua ceraiin, kedemen dia. Wih, si Paul mah kan ada pepatah, Mak. Pepatahnya apa, Dok? Paling enak si mangga udang. Iya. Pohonnya tinggi, buahnya jarang. Ah, Paling enak jadi orang bujang. Bujang. Orangnya tinggi, buahnya panjang. Ini nggak sanggup mentok tuh. Nih, Dok. Gua mah tua begini juga, gua mah tiap hari nyariin kelapa jatuh, Dok, gua mah. Oh. Kelapanya udah jatuh, kering. Gua pungut. Nah, emang ini nggak ada yang ngasih uang belanja? Nggak ada, Dok, gua punya laki. Nggak punya? Punya anak doang dua, Dok. Ye, emang ini mau kawin lagi nggak? Masuk punya laki lagi nggak? Sebenarnya begitu, Dok, gua pengen kawin lagi gua. Nah, kalau gitu kebenaran. Nah, apa? Tuh, waduh, tuh. Bunting lu. Makasih. Udah ngasih duit, siapa tahu yang penting terima kasih janda ini. Kasih duit. Ngasih lagi, Dok. Tuh, ambil lu bener. Iya. Tuh, waduh, waduh. Banteng. Waduh, bener. Dasar janda. Itu Wak nggak boleh, Wak. Itu Wak nggak boleh. Itu haram itu. Iya, nggak boleh tuh. Spiritus, jangan. Spiritus katanya. Jangan, sini dah. Ntar dulu, woi. Sini dulu, Ini rame amat yang minta. Baca dulu. Duh, baca dulu ya, Dok. Ketindeng, Dok. Waduh. Aduh. Ah, waduh. Waduh, banyak apa? Waduh, waduh. Ini ngomongnya bagaimana tadi dia? Waduh. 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 Bilangnya minta jangan waduh. Gua mau baca kertindeng. Apaan? Kertindeng. Kertindeng. Habis apa, Dok? Tingdeng. Nih, Dok, tempe. Apaan? Gua nitip lah, Dok. Sip, nitip di sini tuh. Iya, waduh, aman di sini mah. Iya. Aman, ntar tinggal kasih, tinggal plastiknya doang. Emang pinter Kong Prabot. Ayo, maksa. Hei, ya, deh, ngagak-ngaitin janda aja. Nih, Dok, gua punya anak dua, Dok. Siapa punya anak? Gua. Ma punya anak? Punya. Beranaknya dari mana? Ini masih ada bokong. Dari mana? Ini. Kan nggak ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Mau gua motor Vespa gua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ada yang ngelancong, Dok. Tangga tuh, orang Pondok Pete. Ya. Ip. Ini Mamang ya? Hah? Ini Mamang. Ya. Mak. Hah? Atuh mah kenapa jodar amat main di Kali Baru nggak mampir ke rumah? Gimana? Gua takut nggak ada lu di rumah. Saya mama yang namanya sama Pak RT Atun udah tahu pestanya malam Minggu tanggal 23. Saya mama udah dari jauh-jauh hari bini saya suruh ngerendam. Ih mantep tuh, ngerendam bakal bikin capek kali. Bisa jadi. Ngerendam bakal bikin capek tuh. Bini saya suruh ngerendam. Yang ngerendam ketan. Bini saya suruh ngerendam. Jadi tolol tuh gini bengkak bisa. Si budak. Aduh kok ngerendam ketan, bininya ngerendam aduh bengkak. Ada juga bukan bininya, dia yang ngerendam. Nih dok. Ah. Mas suruh naik. Orang sawah lu. Terima kasih tong. Siapa? Apa itu? Ini teh pucuk sama kakak. Eh jangan tuh, jangan bau, jangan. Coba sini. Wah, waduh gawat dah. Jangan nih nggak boleh ya. Digombel abang. Tuh. Baca kagak aduh. Oke. Nih, Bang. Oke. Nih. Nggak mau. Ya. Kirain air mau nggak mau embung katanya. Itu katanya abang dikasih apa? Gua dipanggil abang. Bang Usup. Kenal anak gua lu, Dok. Siapa? Cirinti. Emang mau punya anak berapa? Dua. Dua. Iya. Yang gede siapa? Yang gede Cirintik, Dok. Cirintik. Perempuan laki? Perempuan stres, Dok. Waduh. Diajak konangan nggak makan kue, Dok. Makannya apa? Hah? Makannya apa? Nyolongin aqua. Dua. Yang kedua? Yang kedua si Mamai. Mamai? Ya. Oh, lelaki. Perempuan. Oh, perempuan. Itu yang kemarin nyanyi di MMD. Di MMMD. Oh, di Kedaung. Ih, tolong. AMD. Iya, MMD. AMD mah Kedaung. Nih, dengerin, jelas. MMD di Rejeki. Oh. Di TV. Anak kesinyan si Rizky mah. Di corek. Emang dia masih ke sono. Nih anak gua si Mamai. Iya. Masuk ke TV. Iya. Lagi di sinyan. Di corek. Nih, Dodi nih dengerin gua ngomong mulu gua nih. Iya. Si Mamai. Mamai. Kan dia masuk MDA. Si Rizky emaknya. Oke, si Rizky ini anak gua nih. Dia lagi nyari si Rizky. Iya, sama si Inyan. Gimana sih? Ini dengerin kakak. Si Memei. Ini si Mamai. Iya. Jadi Kan masuk TV. Masuk TV. Tuh. Sama si Rizky. MMMD. Rezeki. Tuh, Rizky kan. Nih, udahlah. Nih, udah dengerin. Si Mamai. Si Mamai masuk TV. Masuk TV. Muat. Selamat gimana? Kan di TV banyak kabelnya dalam. Gua bingung ngomong sama lu lagi. Si Mamai. Si Mamai. Tukang lepet. Mana sih? Bingung saya nih. Si Memei ke tukang lepet. Jualan TV. Nih, Uki, nih anak gua nih masuk MD. AM. Panggung Rejeki. Oh, di bukan si Riki. MMC. Iya. Sama si Inyan. Gimana sih ngasih nggak jelas nih? Budak dulunya lah. Ah, anak masuk MMD aja dah lah. Titik belum pulang lagi. Rumah gua tinggi amat. Ai Begawan Solo, riwayatmu. Bini gua, anak gua lagi ini tuh, anak gua lagi ngigo. Menyawai so. Ngigo. Si Bernard yang nasi goreng belum mateng. Udah, bodo amat lah. TV sih kena nasi goreng. Pulang sebelum nih anak. Hei, udah jauh amat. Hei, hei. Tuh, babi kajangan keluar. Mirip. Udah amat dirintik. Saya kira orang gondang gitu. Aduh. Tarik! Tarik! Waduh. Mau keterajang babi. Ma. Woi, panjang amat. Ma. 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 Assalamualaikum. Salam. Warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah. Hei. Mbak gua kemana ya, Ki? Mak. Mak gua. Mati. Lu ngeliat mak gua nggak? Siapa? Itu becanya menabrak aja itu. Mak ke beca. Ah. Mak. Waduh gayanya. Waduh. Mak. Pikirin motor belum bayar. Motor udah ditarik. Mau ambil motor mau waduh belagu PCX. Oh belagu gak nyampe kakinya. Motor ke CX udah diambil dealer. Bawa motor bawa jengkok. Gak nyampe. Lah itu emak ya? Mak! Mak! Saya pulang, Mak. Saya mah nyariin di pasar, Mak. Duh, di pasar rame dah. Mak nggak ada sih di pasar, kemana aja? Dasar nenek-nenek mulutnya koncep. Ih, pocong, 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 pocong. Oh, ini pocong ini. Pantesan jelek. Saya mah pulang. Nih, saya bawa oleh-oleh buat mak. Ah, mantap. Saya ngikut mak. Bingung dari kecil sampai gede begini mak. Sampai saya punya laki, apa laki saya mati, nggak kaya-kaya. Kapan? Emang lu nggak tahu, Ki? Kagak. Kan gue sekarang jadi janda, Ki. Kontol janda, kontol janda. Gue di dalam, gue di luar, gue di lalago. Orangnya bercanda, orangnya. Iya. Gue jadi janda udah lama, Ki. Jangan suka bercanda. Jangan suka bercanda. Pikirin motor belum bayar, no. Diambil dealer. Main melulu juga, sono organ, main. Kenapa? 2 juta, motor gak kebayar. Apa emak? Iya, jual gado-gado pahit. Emang emak gua punya utang? Punya utang ya. Iya, emang emak tua udah punya utang, mak. Pesta melulu juga. 6 kali pesta, ini kondangan melulu. Emak pesta? Lu jangan pesta lagi besok mah. Ben saya udah kawin, mak. Emang emak pesta? Pesta ngawin si Paul. Gua bingung, Ki. Jadi janda udah lama, emak janda. Adek gua juga perawan. Iya, laki gua kan udah lama matinya, Ki. Lu ngecoprak laki mati, mau konceng pulang lu. Gua aja gua tinggalin di kali baru lu. Jadi makan cokcok apa kayak lu sial anak ini nenek-nenek mulutnya kuncup. Wajar, kekenyangan ngecup punya laki gua. Laki lu mati, Tik. Iya, Bang. Kapan? Lagi kemarin, Bang. Ya Allah biha, ya Allah biha. Woi, woi, woi. Ya Allah biha, ya Allah biha. Woi, woi, nyala hidup, tolol. Robiha, robiha. Si rintik sial nih. Itu baca apa, Mak? Ih, tolol. Nggak tahu robiha, robiha. Kalau baca robiha, robiha. Apa itu? Ambulan, ambulan. Tolol. Ini emak gua nangis. Mak, ini anak, Mak ya? Waduh, bercanda orangnya. Cium, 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 cium. Cium, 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 cium. Yalah. Ondel-ondel. Musik burung saja joget ondel-ondel, dadah. Joget ondel-ondel. Iya. Bagaimana? Ini nih. Itu mah ondel-ondel si aja. Emak gua palanya rambutnya bikin habis aja. Gua kadain separo lah. Mak. Apa? Jangan dipakai udah. Jangan dipakai. Jangan dipakai. Udah bagus begitu jangan pakai. Oh iya dong, gua kayak artis lo ya. Pantat monyet. Mak, Nora mandang mah udah deket lebaran beliin baju napa mak? Salah itu. Baju dari dulu begini-begini nggak ganti-ganti. Mak beli baju laki orang mak. Bego, goblok, tolol, laki bang. Woi, anaknya baju bini orang, bukan laki orang, tolol. Di, gede-gede goblok. Wah, jadi bercerai. Bercerai. Mak sakit. Anak. Bini, anak. Pentuan anak, mama. Giginya habis dong, mak, anak. Ompong semua. Ma, lebaran aja kapan? Aduh, rebo depan, rebo besok. Jadi kemarin ada orang datang ke rumah emak. Emang? Mau ngapain bang? Tahu bawa tambang sih. Itu anak emak kira-kira berapa kintal? Saya mau dikorbanin bang. Satu kantong tainya ada 2 kintal. Tolol. Emak saya aja bakal sop. Ini nggak laku kok emak tolol. Emak aja buat sop mak. Tulangnya enak emak di sop. Ini sekarang main tolol. Mendingan orang tolol makan di warteg kagak bayar. Iya kena siapa? Emang kayak emak, nggak kayak bang efeknya jadi babi. Yang lu gedean tolol. Ntar kalau saya digebukin. Nggak gua tiup lilin biar kekencet ya. Nah anak-anak pada kemana? Dari nih minta lagu. Minta lagu. Oh, ke Bapak Hajat, Bapak RT apa tadi namanya? Mana Bapak Hajatnya mah? Lu jauh. Bilangin saya janda laki saya mati gitu. Tolol. Nyampe saja jauh. Di kohot. Misalnya di kohot mah. Kohot. Lenongnya. Mah ketawanya bibirnya kuncup. Mah kayak ikan menjair mulutnya mah. Kan lagi bapak lu pengennya dikenyotin lehernya pe habis dikenyotin. Itu bapak saya. Iya. Emang beranaknya dari mana mak? Apa? Lu? Iya emak. Aduh beranaknya. Beranakin saya dari mana? Dari mulut. Wah. Aduh, jadi bercerai mah. Waalaikumsalam. Pablon. Mak minta lagu mak. Iya. Lagi duduk. Mak nanya bagaimana? Ngapain? Ngapain? Lagi duduk. Gila ngikutin. Duh, gue sakit goblok di. Sama orang tua doraka tuh. Jangan pakai tangan. Oh iya minta maaf pak. No jangan pakai tangan no. Minta maaf pak. Salah goblok. Orang tua mukul pakai tangan, kepala lagi. Ini pakai kromong. Iya. Lenong. Ada. Minta. Ambil deh. Emak mau minta lagu? Ambil. Mak, udah jangan lama-lama. Iya. Lenong. Iya. Ada. Ayo. Saya Lagu ngapain? apa? Kali jodoh. Iya. Emak bisa nyanyinya nggak? Bisa dok. Coba saya mau denger dulu. Begini dok ya. Ai, laju-laju nana perahu laju. Gambang, dang, dong, ding, dang, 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 percet. Oh, itu percet pakai percet. Kecrek, jangan percetin di rumah tolong. Masa gambang merecet sih mak? Enak tuh, kecrek, kecrek. Oh, Jadi gitu. kalau mau nyanyi gampangnya begitu. Iya. Oh, gampang itu. Gampang dok. Ayo mak. Iya. Saya ngapain mak? Joget. Joget. Ai, laju-laju nana perahu laju. Tuh, dang ding dang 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 percet. Udah jangan mulut lu gambang. Lo kan mengajarinnya begitu. Ini mulut gua gambang. Oh, gampang. Iya. Oh, tukang gampang ngajarin. Dek, gosok kenapa lu? Hei. Bang pukul bang. Ajarin, ajarin. Dang dung ding dang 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 percet. Oh. Kalau yang di rumah mah enak percet. Jadi kalau menyanyi gampangnya begitu. Iya. Ajarin tukang Coba. gambang. Coba coba. Nah, iya. Oh. Neng nung. Gitu gampangnya. Mak itu gampangnya serunya. Pakai suling. Pakai. Romong. Tapi pakai nggak pakai mau kesedep. Tehian juga ya. Iya. Oh satu-satu gitu. Iya, Iya iya. Ini lagu ribet. Apa? Mana besok hari Minggu, Minggu Senin yayasan lagi aja. Nah, aku lagi nggak ada. Mana lenongnya mau, waduh, hari 31 Mak, 31 ambrek ambrek tuh. Ai, laju laju nenek perahu laju. Ini lagu apa ini Mak? Hiya. 你倒是有毛病。哎呀，你有个听冇？你没去啦？哎呀呀，得讲啊！ Oba. Ayo ayo dong Mak. Udah nyanyi. Ya kalau rajin sekali memang renjada. Dinyewotin gua. Lagu apa itu? Lah katanya suruh nyanyi. Aduh nanya ai ai. Itu katanya satu-satu. Mana? Itu Jack Gara-gara- nangis tuh, Jack nangis. Gitu. Gara-gara Nih kalau gua nyanyi, ai breng begitu Oh, enak. bareng. Bilang dong dari tadi, gampang itu mah. Aduh ini lagu apa Mak ini? Ai, papa rapa nona saya rapa. Woi, nyanyi. Katanya bareng. Ih, bareng tiga tumpuk mah lagi. Lagunya beribet. Enak tuh. Oh, yang berirama. Iya iya. 75 75. 80 80. Ya naik goceng. Ai, keramat apa Pak Hajat? Di kali angin. Sayang sayang. Di sayur bayam, saya jomini. Nyanyi mau beca. Amit punya laki tukang beca. Iya. Ini kapan nyanyinya, Mak? Yang emak pegel gua. Tuh mulain dah. Ai ai ai, Mak. Mak. Oke. Kenapa jangan dekat lah? Gara-gara emak. Lu nih, ah, nih, nih. Nah, udah. Ah, ah, kenuan, tolol. Hah? Ah, ay, ini lagi mau kemana dong lu? Lu PKB semangat, semangat. Ah, ah, Lihat mulut emak. ai. Gua malah cuki sih gara-garanya. Ih, pikiran gua, bikin gua ngelayang tuh. Besok mandi mana, Mak? Di kerompang, di kerompang. Di kelapa dua. Di Kelapa Dua. Ai, keramat apa nona di kali angke. Sayang sayang, di sayur bayam, saya cumi. Kagak ngisi. Iya kalau ketupat ayam apa aja tempat saya yang pegang. Udah mak, panggil ada saya aja lah. Mamai kemana? Orang tua begini. Mai. Tong. Wandi. Gua nggak inget anak gua. Si mama yang dipanggil ya keluar orang gila. Oh ini si Mamai. Hanya. Gua punya adik yang semua nggak penjara. Hanya. Hanya. Yang Ma. ikut AMD dia. Bener ini Mam. Betulin jalan. Itu adanya matanya melototin saya mah. Otol. Mamai. Ngomong. Kamu jadi kuncer. Turunan remjadah ini mah. Mak, bapaknya siapa sih mak kita? Gua mah ke koset aja di Punambon jadi lu. Bapaknya siapa? Itu ke koset di Punambon gua. Saya. Sama. Keset dari bunting gua mah. Gua mah apa Turun kambing itu. Patat meong. Besok kita ke keset lah. Parbungsit lu mah. Dari mana lu? Sial. Ngomong, Ngomong. Gua kadang-kadang mencari ke apa? Di rumah mulu setan. Jangan nengir-nengir apa kau? Bangsat. Mencari sial. Nggak enak aja keluar tuh. Jago nggak mau. Itu malu ada lu dipakai. Biarin, biarin. Ada penjara. Orang mau kemana mencari? Oh ini si Mamai yang perempuan ya? Iya. Oh. Ma marah-marah, besok hari Senin dia bakal yayasan nggak punya duit. Itu si Mamai mukanya kayak si Uta. Ngomong nggak mau anak remjadah. Ya, dari kecil mau gua remes di perut. Ya. Ada pakai saya remes, Mak. Emang apa tau kayak lu diremes. Ngomong sial. Lu demenin ke gua, orang tua didemenin. Amit-amit, gua, bagus gua nggak bunting, kalau bunting ngalah ke dia lagi anak gua. Oh iya. Ngomong nggak mau ditolol. Tanya orang mama. Orangnya mah dikuncir tuh. Waduh. Itu aja kenapa, Mak? Begitu. Antong diomelan. Kenapa? Ngomong siapa? Mau lompat mah jelek. Lu gendong yuk. Yang ngolokin sama jelek. Woi bini gua sial. Di nyeloncong nih. Tong ganteng ya, Mak. Ini kayak orang gila lah ganteng. Mantong dikatain jelek. Ayo sama dia no. Lu lagi kebuk. Mantong ganteng ya? Ya udah ganteng lah. Makasih, Pak. Lihatnya dari sedotan. Mak. Mak, Ini anak gua banyak amat. Mak. Mak, Ono kan tadinya si Mama ya Ono. Ono yang kayak orang gila. Ini si Lan nih. Dulu. Mak. Nama anak Mas siapa-siapa aja, Mak? Coba, siapa dulu? Ono dia, no. Yang paling PA. Wandi. Wandi. Terus? Dulu kenapa jago? Hei. Ya, buat ih, masa ih bingung tadi mah. Laki gua sih pengen yang ngerukun. Mak, kita yang keberapa, Mak? Udah dulu, pertama, lu pertama. Nih yang kedua. Ih, Mak, minta disunatin kayaknya. Gergaji mesin no, duduk no. Si Mama ya hobinya ngambek nih. Entong mah ganteng, Mak. Iya. Itu dia bilang tong jelek. Aku abang jelek sih. Mau mantong dikatain jelek. Nggak ada. Waduh, mamai malah petaka lagi aja. Ari. Apaan? Kepala kontol Bagi empok ya. Udah Mak, biarin Mak. Dia lagi kena banyak musibah Mak. Untung dibagi duit buat beli cilok. Berapa nih, Kak? 20.000, Mak. 2.000. 20. 20 mana? Ini 2.000. Tolol. 20. Mana 20-nya? Ini 2.000. 20 lah bunga. Titipin mama 20.000 mah. Ini 20.000, Mak. Udah 20. Ya, makanya yang bego mah apa saya? Udah bego semua. Lu jangan kuat-kuat lu. Mak, makanya kalau bikin anak tuh jangan campur-campur, Mak. Ini boleh campuran, Mak. Enggak. Ini mah lagi malam takbir nih. Laki gue pengen, gue ngagangkang aja. Bikinnya bagaimana, Mak? Mantap. Allahu Akbar, laki gue mah begini aja. Karena gue udah bijak. Cilok, Mak. Ya begini. Wan, Wandi. Udah. Woi, kegerebekan melulu di dalam jadah cina. Mak, kaki-kakinya udah baik belum, Mak? Kaki lu baru baik, budak. Lu biarin. Nah, gue yang kalah ini. Ya udah ambil sial di dalam jadah cina. Cek. Ya, udah joget, udah joget, udah joget, udah joget. Ya, udah joget, udah joget. Joget, udah. Mak galak amat, Mbak Ana. Udah, anak bandel ongko. Joget tuh. Kaki tuh lagi sakit, Pak. Udah lu. Udah joget. Ini lagi nih. Tadi gedebekan nggak sakit gitu. Gedebekan nggak sakit, joget aja sakit. Iya bener. Iya bener. Tega jatuh. Kamu diem. Jatuh lu. Joget, Mak. Jogetnya bener, jatuh ke sana lu bahaya lu. Berapa jahitan, Mak? Udah dua jahitan itu. Iya. Udah. Udah buruan. Mama. Sama tidak anak kedua. Udah ntar ditanggap lagi di tok-tok aja ya. Ya, sampai pagi pan lu mah labnya kuat. Mantung dibagi duit. Ngomong Neng Aisyah. Aisyah, makasih. Janganlah, udah hilang. Ntar, mau nyari, ntar jangan rebut. Nih, Mak. Mak mau? Mau nggak? Mau udah, mau. Mak. Mari makan kantongin ya. Di belakang dipindah lagi. 300.000 ya. Gini lah. Apa gantiin gede amat dah. Udah pegang nih. Jadi dapat duit cepet kagak apa kagak 300.000. Yuk kita jalan-jalan mah yuk. Yuk. Tuh, duit tuh. Gila. Ayo kita berangkat yuk. Ayo, Mak. Dulu, Pak. Dulu duit. Cepet. Udah tinggal aja dia, Mak. Ayo, Mak, kita jalan, Mak. Bu, Mak. Biarin sampai pagi mungutin duit, ayo, Mak. Kita berangkat. Ini tujuan malam minggu ditinggal melulu. Aduh tuh aturan asik, apa lagi undangan gesek, nggak tahu nih dia tenang gue yang sewot. Waduh. Mana main kalah melulu gua rencana. Ayam gua udah diberi apit pakai. Udah diberi satu lah ayam gua. Diberi satu ayam gua. Bang, Bang. Kenapa lu? Bang, sakit, Bang. Kenapa lu? Lu kenapa? Ya nasib malang bawa di badan. Kenapa lu sampai pulang jatuh di air mata? Layang-layang Udah jangan nangis. jatuh di kursi di gambar wayang. Iya. Kenapa lu kenapa? Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam terbayang-bayang. Gua pulang ngadu ayam, lu tahu-tahu nangis di depan gua. Iya, Bang. Kenapa kenapa? Sakit. Sakit kenapa lu? Saya nggak bisa bangun-bangunin, Bang. Bangun bangun bangun. Kenapa lu kena saraf keinjek? Baju saya pada sobek nih, Bang. Soalnya kenapa kesangkut di sumur? Tadi tuh Purbaya pulang. Si Purbaya anak gua Iya. yang di pesantren. Lalu dia pulang ke rumah, Saya lagi mandi. lagi mandi, Dia masuk. masuk ke Dia tempat. godain saya diperkosa. Diperkosa si Purbaya. Saya, Bang. Bang, Si Masum kemana si Masum? dia nggak ngebelain saya, diantepin aja. Mana si Masum? Masum! Masum! Aduh. Lu kenapa wah lu diperkosa sama orang lu diem aja? Aduh sakit. Lu diperkosa si Masum ada nggak? Ada tapi ngeliatin. Betul ini wah lu diperkosa sama orang. Wah lu. Gak bisa ngomong mulut lu sakit. Lu ngomong yang bener Saya dah. diperkosa sama si Purbaya 4 kali, Bang. Diperkosa? Iya, saya nggak mau, udah saya tolak, Bang. Mana si Purbaya? Di mana si Purbaya? Di mana si Purbayanya? Di mana? Si Purbayanya ono. Mana si Purbayanya mana? Kebon. Mana? Halo. Waduh. Mana Istighfar, si istighfar, Purbaya mana? istighfar. Sob, sob, lu pakai mana lu? Mana si Purbaya mana? Mana si Purbaya? Jangan, Bang. Aduh, Masukin dulu golok, Bang. Baca. Nyebut, but, Masuk. but, but, but. Istighfar, Bang. Kemudian dia makan roti. Aduh sakit. Udah. Wah, masuk itu roti. Berapa kali? Berapa kali? 4 kali. Aduh. Mana, mana, mana si Purbaya mana? Ya ada. Ah, udah apa ih malu, malu Bang. Ini apa mulanya, Bang? Bisa ribut sama Coba Bang Dadap dah ngomong tuh. Malu sama Pak Rete, malu. Ini apa mulanya? Coba lu bayangkan. Iya, kenapa ada apa? 4 kali. 4 kali pada soek saya, aduh. Bapak. Soek dan 4 pada kali. Soek, aduh. Membleh bisa kayaknya. Aduh, nggak bisa dipakai lagi tuh mah. Dijahit, ditinggalin dikit. Udah bang, udah jangan. Aduh. Lo tahu kan gua juara dikenal dari Sabang sampai Merauke. Iya tahu. Betul. Kebanyakan 4 kali. Nggak tahan dah gua dah. Emang kalau 5 kali ini gua pada soek. Atuh empok bagaimana itu sampai berapa jahitan emang? Sekali mah iya enak, 4 kali pada soek. Waduh. Blek, nggak salah lagi nih barang segede pukulan bohong nih. Ngutek-ngutek ayam di kolong. Bengis itu si Coba dah. Arjun bengis. Ini mah Bang Dadap urusannya dah. Ya. Silakan. Bang, baca as. Kekepin yang kenceng. Baca as. Coba lu pikir. Si Probaya kan anak gua yang bini tua. Masukin dulu bang bicaranya. Iya ini apa mulanya? Coba kasih tahu saya biar para kedengar. Ya, Gua pesantren ini di bagian daerah Serang. Si Purbaya berapa tahun? 4 tahun lebih. Coba. Begitu gua pergi ngadu ayam dia pulang ke rumah bini gua yang muda. Masukin dulu bang, masukin dulu. Si Purbaya pulang kok. Iya saya lagi mandi. Saya di. Jangan udah sabar. Oh ini si Purbaya. Mana golok baru lagi. Oh ngeri. Gua kira si Purbaya itu supir mobil kol. Ya. Jangan kali pok. Iya, ngegeter ini. Aduh. Jadi si Purbaya abang udah pulang bang, ceritanya dari mana? Bang, udah bang, bang. Mana? Udah bang. Buat telan dari kaki ya, itu anak. Ini J megang tahan, atau bisa yang megang tahan tuh. Pan misalnya ke sono. Si Masum kemana itu? Di roti gua dicolong di tas ramjada tuh anak. Ini repot nih. Kalau nggak ada kita, Mpok bagaimana jadinya, Pok? Pak. Atuh, Pok kenapa diperkosa 4 kali? Emang enak, Pok? Iya, kalau gitu enak, makanya diem aja, gak enak. Le. Makanya diem aja. Gua kalau tahu mau sama kok. Atau saya mah pun anak 17 tahun ke bawah belum ngerti diperkosa. Apa lu kemarin ngebiri orang? Bang, udah bang. Ini kalau caranya begini, ini urusan nggak ada damainya, Bang. Bang. Kasihan, Pok, Bang. Coba jujur yang sebenarnya. Saya malu, saya mau pulang ke Kerawang. Jangan botok. Saya udah kotor. Jangan botok. Tenang aja. Nuh si Purbaya di pohon kebun kelapa. Jangan botok, masuk aja botok. Bini gua diperkosa. Jangan ketawa bang, bini habis kecelakaan. Biarin nangisku jadi pisahin, jangan. Biarin Ci nangis. Nyembur. Coba anak gua sekolahin, gua pesantrenin. Ya bang, jadi nggak ada imannya itu anak di pelajaran di pesantren. Anak abang yang bernama Purbaya. Purbaya berani perkosa bini. Waduh lemah. Udah, jangan dibangunin, biarin. Jangan dibangunin. Biarin jangan dibangunin. Kenapa bang kira pingsan mulu? Tahu itu. Tadi mau di belakang makan roti mulu. Gara-gara duit cepet. Jadah. Si Masum jadah kemana kali si Masum? Lo kawan gua. Iya. Iya. Lu mau bela nggak? Oh pasti bela. Aku bela sama abang. Iya. Tenang bang. Wah lo. Kemarin. Ini hari anak tinggal anak. Iya bang, maksudnya bang? Lu orang bertiga gua perintah bunuh itu si Purbaya. Bang, saya suruh ngebunuh Purbaya anak Iya, abang. iya. Gimana ceritanya ini bang? Lu nggak usah. Anak itu bang. Lu takut? Oh iya. Ya udah bang. Kita kalau nggak nurut mati kita nih. Sebab waduh kita tahu bener kecilnya si Purbaya. Waduh kita bunuh. Dia udah membuat noda rumah tangga gua. Coba anak tinggal anak kalau sampai memerkosa ibu tiri. Itu bukan anak lagi, kebo namanya. Itu bang bener-bener tuh anak pulang dari pondokan digunain ilmu yang nggak bener ini anak. Dipondokin sama abang 4 tahun. Lah. Ilmu agama kan udah pasti dia tahu. Sawah gua jual. Tuh, ngebiayain dia. Coba jangan di kebun kuda gua jual. Nah, lu kebun siapa, Bang? Nggak tahu. Iya. Ini hari dia ada di pohon kelapa gua. Nyenggo belum tebang ada Oh, kali. jadi tempat dia main kecil. Iya. Di pohon kelapa. Lu matiin dia. Bang. Kalau emang ini si Purbaya bener berbuat yang nggak senonoh sama bini abang. Iya. Saya nginduk berapa tahun sama abang bertiga. Iya. Apa kata abang? Iya. Saya nggak nurut juga nggak mungkin saya. Lu bunuh flash ini. Purbaya. Golok saya bukan pajangan, Bang. Tahu memang kecilnya si Purbaya nginduk bahkan main di selangkangan kaki semut. Betul, betul. Tega nggak tega nih hari kalau emang si Purbaya berbuat. Ngelontong itu anak. Saya pamit, Bang. Saya cari di pohon kelapa tuh anak. Cari dia di pohon kelapa. Iya, ya. Kabar, ikutin. Malo. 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 Udah diborehin penisilin itu. Lagi dilapin dulu. Lo kenapa ini diperkosa sampai lu nggak tahu? Lu di mana? Oh, lagi iya. Ini mau diobatin dilapin dulu. Waduh. Nih gue mampusin lu. Jadi diperkosa 4 kali. Lu jangan pengen pulang ke rumah orang tua lu. Tetap lu gue sayang. Si Purbaya gue matiin. Matiin? Iya. Benar. Iya. Bawa kepalanya ke hadapan saya. Oh, kalau lu minta dibawa kepala si Purbaya kemari, ya. Nanti gue bawa. Iya, Bang. Ayo kita tunggu anak buah gua yang lagi. Alhamdulillah saya udah sampai di pohon kelapa. Saya dulu di sini tempat masih saya kecil main sama bapak saya. Baiklah, saya tungguin bapak saya di bawah pohon kelapa. Ini tempat Bang dulu dia kecil main di pohon kelapa ini saya tahu benar. Hai, Purbaya. Ya, emang mana orangnya? Itu di belakang hampir orang keinjak loh. Astaga, tenaga gambir rambutan. Abang dah. Abang ngomong. Oh, ini si Purbaya. Yeay. Purbaya. Hai, Cing. Ya, ya. Iya. Cing Dadap ya? Iya, Dadap. Cing lu. Udah lama saya nggak ketemu sama Cing. Sedang apa di sini, Tong? Saya lagi nungguin bapak, Cing. Nungguin bapak lo? Iya. Nah, ini begini. Ada yang Cing mau tanya. Apa itu, Cing? Purbaya waktu itu ke rumah. Iya, benar. Saya pulang ke rumah, benar. Lalu ketemu siapa? Ketemu sama Encing Ida. Sama Encing Ida. Iya. Ketemu sama Encing Ida. Iya. Terus? Saya makan, habis itu ya saya langsung bilang ke Cing Ida. Kenapa? Hei, Purbaya. Itu kan orang tua lu, bini baba lu. Iya, anggap benar. Aja emak lu itu. Benar. Kenapa berani lancang? Hah? Lancang seperti apa saya, Cing? Berani perkosa lu punya orang tua. Astagfirullahaladzim. Sumpah demi apapun saya nggak pernah yang namanya memperkosa Cing Ida. Cing Ida udah saya anggap seperti ibu kandung saya sendiri, Cing. Bagus kalau memang niat seperti itu. Tapi kelakuan di belakang lu, ternyata lu kurang ajar, bisa memperkosa orang tua lu sendiri. Betul. Buat apa lu perlakukan seperti itu? Itu ibu lu, walaupun ini lalu Cing. Ayo, ikut bertanggung jawab ke rumah. Cing, masalahnya saya kagak tahu menau. Ini Encing datang-datang marah-marah fitnah saya. Katanya saya memperkosa Cing Ida. Betul. Cing, saya aja namanya nyentuh Cing Ida aja nggak berani, Cing. Lu ngaku aja. Saya nggak berani sumpah, Cing. Saya nggak pernah yang namanya. Kalau enggak ngaku, Cing patah-patahin walaupun ponakan. Cing, ini begini, Cing. Ah. Kalau encing mau patah-patahin awak saya. Oh iya. Saya bela, saya punya awak, Cing. Oh jadi bela. Bela. Woi. Purbaya, bukan malaikat maut yang cabut nyawa. Nih, cing lu sendiri yang cabut nyawa. Karena perbuatan lu gak senonoh, memperkosa ibu. Ayo, gua tahu ilmu lu. Purbaya. Ayo, Cing. Kenal lu sama gua? Kenal. Siapa gua? Cing Gaper. Luncing ke gua. Iya, Cing. Lu pesantren sama baba lu udah berapa tahun? Kenapa lu mau berselingkuh sama orang tua? Astagfirullahaladzim. Kenapa lu nyebut astagfirullah? Cing, saya kan udah saya bilang dari tadi. Saya nggak pernah yang namanya memperkosa Cing Ida. Saya berani sumpah, saya nggak pernah yang namanya, jangankan memperkosa, menyentuhnya aja saya tidak, Cing. Purbaya namanya. Saya, Cing. Pesantren adalah menuntut agama. Benar. Bukan perselingkuhan yang lu ajari. Benar. Hah? Benar. Ada satu mata bukti kelawan mata. Kalau memang lu nggak mau berkata. Terus maksud lu, maksud Cing apa, Cing? Maksud gua? Iya. Kenapa lu mau berbuat berselingkuh? Sedangkan itu tahu itu abang gua termasuk empok gua. Terus Cing maunya apa? Lu lebih baik nyerahin diri daripada dampal tangan gua sampai ke batang perut lu, tahu? Kalau buat ke situ, mohon maaf Cing, bukan saya ngelawan sama yang tuaan. Tapi saya ngebela saya punya awak, Cing. Gua tua bangka, lu anak kemarin sore. Tapi lu jangan coba-coba nasihatin gua. Cilaka. Makan tahu jadi piye. Ngomong gede, Bang, biar saya bawa ke penggal kepalanya kentut. Si Purbaya tangannya panas ya. Panas kalau megang barah mah. Nggak disangka. Ini mah urusan abang lah. Kalau tangan lu menyeple. Bener. Kagak sanggup. Ini kita malu ukurannya kalau mau ngebawa nah. Kita yang mati. Nah. Aduh. Kenapa lo? Aduh. Kenapa? Kaki jangan diinjak. Mana kaki? Mana kaki kena knalpot diinjak. Bang, saya minta maaf Bang, saya mau ke belakang dulu makan Indomie. Purbaya. Saya, Cing. Lu tahu? Kenapa, Cing? Dadok. Iya, saya tahu. Lari sama anak bocah. Iya, saya tahu, Cing. Nah, lu aku terserah perbuatan lu. Mau sampai kapan juga bukan saya nggak mau ngaku, Cing. Tapi emang saya nggak ngelakuin. Oh, berarti lu tetap kagak ngaku. Astagfirullah. Untung aja udah pada pergi. Baik, saya tunggu kedatangan orang tua saya Bapak Gilap di bawah pohon kelapa. Pelan-pelan, Per. Aduh. Bang Dadap ini gimana ini? Kita mengadu begana begini udah pasti kita kena omelan. Bukan mati. Bener kata lu. Kita cari akal. Begini, Bang. Bilang, ini jangankan encing bertiga. Bapak, kalau memangnya perlu, tangkap saya silakan. Suruh berantem, kita adu aja. Ini gimana kita ini? Diam. Gimana kita lu? Atau lu bagaimana lu, Per? Kenapa? Ayo. Assalamualaikum. Nih. Radio Republik Indonesia. Waduh, lagi nonton TV. Menyiarkan warta berita. TV-nya hitam putih juga. Mana ngeliat renyak lalat. Nong. Aja jawaban seperti itu. Tuh. Emang abang. Oh, Emak lo, coba dah. emak lo. Panggil yang egang lagi ya. Beres-beres mau pulang kampung. Anak jangan pulang kampung. Oh nggak boleh bang. Kadang Ya bang, ya bang. gapel keple. Berarti lu nggak mampu ngambil si Probay. Saya saung anak abang memang andai main silatnya. Bagus bener. Anak tangan panas. Pesantrennya ngambil ilmu luar dalam. Jadi ilmu agama dia pegang, ilmu silat juga dia pegang. Tapi nggak mungkin anak ngalahin kepada orang tua. Gua adalah bapak moyang lu. Lu ini hari nang diem. Iya. Saya liatin aja bang. Dari jauh lu liatin. Iya. Apabila gua di penjara, nanti lu besuk gua ya. Ya tenang. Saya itu mampu. Saya tanggung jawab. Iya. Saya jagain. Dia udah masuk. Gua mau runding sama istri gua. Malu. Iya bang. Gua tetap bersikeras mau ngematiin si Probaya. Iya bang, matiin aja bang. Saya Walaupun takut dia sama si sebagai darah daging gua, tapi tetap gua bunuh. Iya bang. Lu tunggu di rumah. Kalau nggak dibunuh saya pulang ke Kerawang. Jangan bodoh sayang. Makanya. Gua kawin sama lu boleh perebut. Perebut sama apa bang? Sama anjing. Ya ada perebut sama orang siapa yang doyan. Masuk. Iya bang. Ya ilah, ini gua lempar darah. Wih, setan. Tuh perempuan. Kadang-kadang juga ngasih senang, kadang-kadang juga ngasih sewot. Ini hari si Probaya. Gua mau candak dia di pohon kelapa. Gua cari, gua bunuh mati. Perangkat ke bagian pohon kelapa. Tunggu bapak saya di sini belum sampai-sampai. Udah mau sore. Ini dia pohon kelapa waktu dia kecil. Berubah ya. Bapak? Bapak ya, Pak? Nggak usah kau cium lagi tangan bapak. Duduk. Duduk. Probaya. Berapa petak sawah bapak untuk menyekolahkan, untuk menyantrenin lu? Kenapa lu bisa durhaka sama orang tua? Jawab. Durhaka apa pura nggak tahu. Beneran nggak tahu, Pak. Berapa puluh juta gua ongkosin lu berangkat ke pesantren. Nggak pungut lu ilmu agama. Nyaut. Saya nggak tahu maksud Bapak datang-datang marah-marah sama Purbaya. Lu pulang ke rumah bapak nggak di rumah tong. Lu pulang anjing lu lagi mandi di sumur. Kenapa anjing lu perkosa? Saya nggak pernah perkosa anjing, Pak. Jangan bohong. Pak, Kalau lu mengaku, akuin aja Purbaya. saya berani sumpah, Pak, kepada Bapak. Iya. Purbaya nggak pernah yang namanya memperkosa encing, Pak. Purbaya. Saya, Pak. Encing lu telah mengakui bahwa lu pulang dari pesantren. Benar, saya pulang. Encing lu lagi mandi, lu perkosa dia di kamar mandi. Itu nggak benar, Pak. Hmm? Kejadiannya nggak seperti itu, Pak. Bagaimana? Coba ceritain. Waktu Purbaya pulang ke rumah, Iya. Purbaya assalamualaikum. Iya. Keluarlah pertama Bang Mamang Masum. Iya. Mamang Masum abis itu masuk manggil encing. Encing keluar. Terus lu perkosa? Purbaya tanya, bapak kemana? Hmm? Kata encing, bapak lagi ngadu ayam. Ngadu ayam gua di Bayur. Iya, kata encing begitu. Iya, terus lu bawa ke kamar mandi encing lu? Enggak, Pak. Lu jangan bohong. Purbaya nggak bohong sama bapak, Pak. Purbaya. Saya, Pak. Lu memang tetesan gua. Benar. Tapi lu gak bikin malu orang tua. Duduk, Purbaya. Golok Bapak bukan membunuh orang. Golok Bapak adalah untuk membunuh Probaya. Pak, ampun, Pak. Riwayat rumah tangga kami. Terlalu berat rumah tangga Bapak. Bapak datang ke kebun kelapa. Kita bawa di badan. Badan hidup jadi begini. Pak, Purbaya berani sumpah kepada Bapak, Pak. Purbaya nggak pernah yang namanya memperkosa Cina, Pak. Probaya, Bapak bukan mau membunuh Probaya. Tapi Probaya punya salah terlalu besar. Probaya, maafin Bapak. Terpaksa Bapak membunuh kamu, Probaya. Ampun, Pak. 1, 2, 3. Aduh, palanya mentalnya jauh. Sial. Probaya, maafin Baba tong. Baba pengen bener sama mak lu, Mak Ida. Karena mak lu udah nggak ada yang di Solo. Dah. Pala Probaya Bapak bawa ke pangkuan lu. Baik berangkat ini. Kayu mah di mari mah. Itu kelapa jatuh, cari yang kelapa-kelapa kering kita mah mau. Ada mantong kesandang. Ada kaki diorangin. Ada kaki diorangin. Mak. Itu ada kakak, Mak. Ih, si Wadi keblek. Mak. Ini siapa, Mak? Gua kenal di. Lah ini ada kakinya doang ke dulu. Palanya pala, Mak. Palanya pala? Iya. Palanya pala apa lu? Iya, itu palanya pala, Mak. Lihat, Mak. Lehernya pala enggak? Lehernya pala enggak. Itu kakinya ada, palanya pala, Mak. Gua kenal nih. Mak. Purbaya. Mak kenal? Kakinya. Serius, Mama kenal? Sedih gimana, Mak? Anak sekilas. Nih begini. Ya, Gua inget. Dia punya ilmu Pancasona. Wah, Ma tahu dari mana? Hah? Ma tahu dari mana? Dia ngomong sama gua. Mana orang lain nggak Mak? tahu. Terus gimana ini? Kalau ilmu Pancasona batasnya 39 hari. Terus? Kalau masih ada darahnya bisa disambungin. Sekarang kita suruh Jadi bisa ketolongan. Yuk ke rumah bapaknya yuk. Ayo, kita bilangin, ayo. Ayo, Ma, ayo, Ma. Yuk. Mama, ini kepala Probaya sudah ada. Udah dipotong palanya? Udah dipotong. Syukur, kurang ajar sih sama saya dia. Jadi dia nggak bikin 2 kali. Iya, terima kasih ya Bang ya. Probaya udah mati. Terus sekarang kita kemanain ini? Kita kemanain palanya? Kita tenang sebab ini negara hukum. Kalau ada yang tahu kita bisa ditangkap. Iya Bang. Waalaikum kita ditangkap. Waduh, ada di rumah kebetulan, Dek. Lupa saya. Lupa kenapa lu? Yang siapa ini ya? Mas Aman. Oh, Mamang. Iya, Amang-amang nggak apa-apa. Begini, Dek. Ada perlu apa, Mamang? Saya ngelihat si Purbaya mati. Lehernya nggak ada. Si Purbaya? Iya, kali ada yang nemuin. Innalillahi. Saya bingung mana saya lapor. Jadi si Purbaya mati? Mati. Ya Allah biha, ya Allah biha. Itu lagi. Bagaimana? Purbaya mati? Iya. Ma lihat. Lihat saya. Mari, Mak. Itu di belakang Mas siapa? Anak saya. Kayak cewek jadi-jadian. Anak saya Wandi. Oh. Wandi, udah bener dia? Udah bener. Begitu kelangot mah. Tadinya suntik mati aja, Mak. Jangan. Mari, mari. Ya. Mak. Dibagi duit, Mak. Begini. Ya. Mak jangan kasih tahu siapa-siapa. Emang? Si Purbaya itu saya yang bunuh. Ayo. Tapi Mak jangan kasih tahu siapa-siapa. Dulu, bukan siapa-siapa. Kan itu anak lu lah. Bau mulutnya rendah. Sama lu kayak bau. Bau semua. Dia bau, gua bau. Seri. Persen, Mak. Belum, tolong. Jadi ini kepalanya ada di istri saya. Kok anak sendiri? Kenapa lah? Lu? Dia udah kelewat batas, Mak. Batas apa? Iya, aku pengen denger. Dia perkosa istri muda saya. Lu ngeliat enggak? Enggak. Nah, tolol amat lu. Yang tolol siapa? Lu. Anak sendiri dipotong. Begini, Mak. Ada apa? Jangan kepanjangan. Sebab saya takut ada yang berwajib. Kalau Mak mau nolong saya, iya. Saya kasih duit ya. Mau saya? Saya kasih duit 6.000. Ini dikit amat. Wah, 6.000 mah es aja berani duit ya. Cilok. Cilok mah 2 biji tolol. Mas saya kasih duit 6.000. Kalau mau. Tambahin aja, Mas, tambahin. Udah 6.000 kenapa seorang 3.000 lu? Ya dah. Beli kue, beli es Solo. Ya. Ada yang 3.000. Ma tahu kan? Tahu. Kalau anak saya Purbaya itu orangnya nista maya utama. Iya tahu gua. Apa, Mama? Udah, daripada kita ketangkap sama yang berwajib. Ya, Bang. Biarin serahin kepalanya ke Ini kita taruh ke tampayan aja. Udah gua yang ngubur, gua pokoknya mah. Kasih mak. Jangan jepur-jepur apa betul apa. Lu menggeledek gua mulu. Ma terima. Ya. Kepalanya mana? Saya bilangin. Ya. Pasar ikan di kota Inten. Nah, ya. Pinangsia di kampung muka. Ya. Mak bisa makan, bisa simpen. Betul. Tapi ini rahasia, jangan dibuka. Jangan khawatir. Biar betul di mulut, jangan betul di kaki. Nah, asal jangan betul di pantat aja. Bau. Ya. Duitnya Mak, sekalian Mak tadi 6.000 Mak. Nanti di TF aja. Di TF. Apa itu Mak? Mak? Nggak ngerti gua. Sama. Jangan di TF. Habis sekarang mah di seramper. Mak pakai keris aja ya, Mak. Lah, biasa di seramper pakai TF. Ya, itu yang keris. Mak jangan bilang-bilang sama siapa. Mak jangan bilang. Jadi saya bilang tadi bisa makan, bisa simpen, ya. Tapi ini rahasia jangan dibuka. Upahnya 6.000 dah. Tadi 6.000 ya. 6.000. Duit Mak 6.000 juga. Iya. Iya. Buruan. Ya. Nanti liwat 39 hari, kalau 40 hari utangnya impas. Ya, kalau begitu assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Malu. Kita berarti berumah tangga akan tentram selamanya. Mari kita tunggu untuk selanjutnya. Ayo. Mama nggak apa-apa lecet juga. Mama mati juga udah tua ini. Goblok. Oh, itu palanya. Ada bambu. Itu palanya pala. Bingung palanya yang mana tahu ini. Itu mah darahnya mah. Itu mah darahnya masih ada. Iya mah terus gimana itu mak? Lu belum mari? Ma bingung saya mak. Mak tuh kakinya mak. Masukin mak. Hah? Pegang aja dulu. Pegang tolong. Gua kan lu sono dikit. Bismillahirrahmanirrahim. Hei! Si lewer mau disambungin, gue nanya. Oh, sambungin, Mak. Gue nanya. Tolong, gue mau sambungin. Kan sambunginnya pakai bismillah, Mak. Aduh, bismillah, Mak. Nih. Oh iya dah. Bismillahirrahmanirrahim. Hai! Mak, Mak, jatuhin, Mak. Jatuhin, Mak. Jatuhin, Mak. Lari kemana, tolol? Purbaya. Ini Mas Aman. Iya, Purbaya. Mak? Iya. Untung Purbaya. Apa itu? Purbaya. Saya Untung emak ke pun kelapa nyari kelapa yang jatuh. Iya, Mak. Bukan kelapa yang jatuh, kepala lu yang nggak ada. Iya, Mak. Berhubung lu ngomong sama gua, lu punya ilmu Pancasona. Benar. Batasnya 39 hari. Benar. Kalau masih ada darahnya bisa disambungin. Ini yang motong bukan orang siapa-siapa. Benar, Mak. Bapak lu sendiri. Benar. Sekarang lu bagaimana? Sekarang begini, Mak. Iya. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih banyak sama Emak. Iya, ya. Kalau mungkin pala saya lewat dari 40 hari, nah, mungkin saya udah nggak bisa disambungin lagi, Mak. Men begini Purbaya. Iya, Mak. Upahnya 6.000 lagi. Sekarang begini aja dah, Mak. Iya, Purbaya. Kalau buat saya pulang kayaknya nggak mungkin. Pulang aja Purbaya. Pulang. Ada emak yang ngikutin. Pulang. Begini aja dah, Mak. Iya. Saya mungkin mau numpang dulu di rumah emak beberapa hari. Waduh, mana beras mahal. Mak, pimpinan ini, Mak. Hah? Pimpinan ini. Tapi beras 15.000. Iya, Mak, ntar gak dibayar. Ntar dapat saya udah istirahat, udah lumayan bisa seminggu atau sebulan. Saya baru balik ke pesantren, Mak. Nggak apa-apa dah. Ya, Mak ya. Ayo dah, Mak dah. Tunjukin rumah Mak dah. Demikian tadi cerita ilmu Pancasona sampai di sini tamat. Tuan rumah selamat dari kru Lenong Sinar. Saya berhenti memberikan hormat, saya tutup. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.